A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 13 zaang da'7 mingh taux da'9 yiemc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'7 mingh taux da'9 yiemc. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie oix bun mbuo yietc zungv caux jienv lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dorh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv oc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv tin-dorngh Diex aac, meih za'gengh ziangh jienv. Meih yietc liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov Ziouv ganh biux mengh meih ganh nyei fangx zeiv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, biux mengh meih nyei za'eix, meih nyei hnyouv, bun yie mbuo baamh mienh duqv buatc, duqv hiuv, yaac hoqc hiuv. Yie mbuo gunv hiuv duqv meih camv faaux, yie mbuo gunv maaih sienx fim wuonv. Yie mbuo gunv hiuv meih camv faaux, yie mbuo nyei maengc gunv goiv yienc tiuv jienv mingh, weic zuqc meih nyei eix leiz, meih nyei fiem-fingx, meih nyei hnyouv, meih nyei njang-laangc haih goiv yienc tiuv yie mbuo nyei maengc, dongh yiem zuiz nyei buoz-ndiev, dongh oix zuqc daic nyei maengc, haih maaih yietc liuz nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov kaux bangc Singx Lingh korv-lienh yie mbuo dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bangc kaux Singx Lingh tengx porv mengh zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, zipv Ziouv nyei en, zipv Ziouv kuinx nyei waac, zipv Ziouv biux mengh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei za'eix bun taux dauh dauh mienh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv duqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Meih hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox, meih hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, yaac hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic se hnangv haaix. Meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc meih hnangv haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh yaac biux mengh meih ganh bun taux dauh dauh mienh muoz-doic dongh qiemx zuqc meih oc. Fih hnangv nyei, yie yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv laengz zingh Ziouv duqv fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie, zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih. Porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, porv mengh naaiv deix zien leiz weic bun mienh muoz-doic duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv, bun mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim. Yie ganh maiv maaih cong-mengh, maiv haih maaih qaqv, yaac maiv maaih banh zeic haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong, haih porv duqv mengh, porv duqv bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei waac yaac za'gengh maiv dunh yunh, maiv nzoih haih porv duqv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, haih hiuv duqv njaaux duqv Ziouv nyei Ging-Sou nzoih. Mv baac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh, bun Ziouv ganh korv-lienh dorh yie mbuo, lengc jeiv dorh yie haih maaih waac, haih maaih zien leiz yiem Tin-Hungh daaih, porv duqv mengh yaac porv duqv nqaengc bun mienh muoz-doic muangx liuz, za'gengh mengh baeqc yaac bieqc hnyouv benx Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic tengx mienh muoz-doic haih sienx wuonv jienv mingh, yaac tengx mienh muoz-doic haih souv jiez sin, haih gan longx Tin-Hungh, haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se kaux bangc Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux jouh meih dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Maiv gunv m'jangc m'sieqv, domh mienh fu'jueiv, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, qiemx zuqc Tin-Hungh dorh yaac korv-lienh mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc jienv daaih taux Hipv^lu Sou 13 zaang. Yiem da'cietv jiez gorn mingh mbuo oix gorngv taux Giduc mienh nyei maengc caux zuangx mienh. Yiem da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc jangx jienv zinh ndaangc dorh meih mbuo wuov deix bieiv zeiv, dongh zunh Tin-Hungh nyei doz-leiz bun meih mbuo muangx wuov deix. Hnamv mangc gaax ninh mbuo yiem seix zaangc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor daic, ninh mbuo hnangv haaix nor sienx. Meih mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Mienh muoz-doic aac, maaih dauh baav zunh doz mienh longc naaiv yiemc Ging-Sou daaih heuc jiu-baang mienh muangx ninh mbuo. Zeiz nyei, naaiv norm dorngx gorngv taux zoux bieiv zeiv nyei wuov deix mienh, mv baac dongh zunh Tin-Hungh nyei doz-leiz wuov deix, se dongh zoux bieiv liemh lingh wuonh wuov bung. Ninh mbuo za'gengh korv-lienh fai dorh mienh daaih lorz Tin-Hungh wuov deix mienh. Se gorngv wuov dauh mienh ninh zunh Giduc nyei doz, yaac dorh mienh daaih lorz Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc muangx yaac zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv, zeiz nyei fai? Mv baac Baulo gorngv nyei eix leiz se oix zuqc muangx ninh weic zuqc ninh zoux jiu-baang nyei fin-saeng. Mbuo oix zuqc muangx weic zuqc ninh zoux Tin-Hungh nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc jangx jienv zinh ndaangc dorh meih mbuo wuov deix bieiv zeiv, dongh zunh Tin-Hungh nyei doz-leiz bun meih mbuo muangx wuov deix. Weic naaiv mbuo muangx yaac zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc. Se gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc, longx nyei mbuo horpc zuqc zuotc jienv mingh. Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. Yesu Giduc yiem Ging-Sou nyei waac maiv maaih caqv-bouc nyei jauv. Ziouv Yesu nyei maengc maiv zeiz caqv-bouc nyei jauv, yaac maiv zeiz la'guaih cai jienv zoux nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx mi'aqv. Maiv maaih yietc joux waac la'guaih gorngv fai la'guaih longc. Yesu maiv gorngv a'nziaauc, maiv la'guaih gorngv ziqv mienh, maiv la'guaih gorngv hemx mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Ziouv Yesu naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu gorngv nyei zien leiz, gorngv kuinx mienh, dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, gorngv hemx mienh se weic maaih hnyouv oix njoux ninh mbuo nyei maengc. Yesu naaiv joux se dongh baamh mienh heuc wuov norm mbuox. Giduc se gorngv taux ninh zoux hungh. Yesu naaiv joux se dongh baamh mienh heuc wuov norm mbuox. Ninh biux mengh ninh nyei mbuox gorngv ninh zoux dauh maiv lamh daanh dorngx nyei baamh mienh. Mbuo mouz laanh mienh se maaih dorngx daanh, zeiz nyei fai? Maaih dorngx nqemh fai maiv dunh yunh. Mv baac Ziouv Yesu se maiv lamh daanh dorngx nyei baamh mienh. Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, zuangx mienh daaih weih gormx ninh, weic zuqc ninh yaac benx dauh baamh mienh. Maaih mienh camv nyei hnamv haic ninh, yaac oix gan jienv ninh mingh. Maiv gunv ninh mingh taux haaix, mbuo buatc zuangx mienh gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh gorngv nyei waac maiv hnangv ganh dauh, weic zuqc ninh nyei waac za'gengh haih njoux mienh nyei maengc. Ninh yaac za'gengh korv-lienh mienh jomc mienh, korv-lienh zuqc mienv hoic, zuqc baengc hoic nyei mienh, siouc kouv nyei mienh, zuqc butv baengc butv ndin fai zuqc mienv hoic nyei mienh. Yesu yaac korv-lienh naaic deix mienh, yaac tengx nzengc dongh daaih lorz Ziouv Yesu nyei mienh. Mv baac ninh yietc liuz fih hnangv nyei maiv goiv yienc. Ninh yiem naaiv baamh gen mv baac yietc liuz za'gengh dunh yunh nzoih nzengc. Naaiv yiemc Ging-Sou maaih deix mienh hnangv naaiv nor longc. Ninh mbuo gorngv, Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh zoux camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei horpc zuqc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Zinh ndaangc Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Hnangv naaic ih zanc mbuo yaac horpc zuqc tengx zorc mienh nyei baengc hnangv Ziouv Yesu zoux jiex daaih nor. Ziouv Yesu Giduc maiv goiv yienc, mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, ninh hnangv naaiv nor maiv goiv yienc, se ninh yietc liuz zoux Ziouv. Mv baac dongh ninh goiv yienc nyei jauv se yiem dorngx dauh caux zoux nyei sic. Maiv-Ging Fin-Saeng ninh gorngv ninh duqv mingh Ye^lu^saa^lem Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh duqv buatc Ziouv Yesu yiem naaic. Jiex daaih 2000 hnyangx nyei ziangh hoc, Ninh yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix benx dauh gu'nguaaz. Mv baac ih zanc ninh maiv zeiz benx dauh gu'nguaaz yiem naaic. Maiv-Ging Fin-Saeng gorngv ninh duqv mingh taux Naa^saa^letv Mungv, yaac fih hnangv nyei maiv buatc Ziouv Yesu yiem naaic aqv. Yiem Hipv^lu Sou duqv lengc jeiv nyei gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo gorngv naaiv diuh jauv gauh longc jienv jiex nyei se, mbuo maaih naaiv nyungc domh sai mienh zueiz jienv tin-dorngh, gauh hlo jiex wuov dauh nyei weic mbiaauc maengx. Hipv^lu Sou 8 zaang 1 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo maaih naaiv nyungc domh sai mienh zueiz jienv tin-dorngh, gauh hlo jiex wuov dauh nyei weic mbiaauc maengx bung. Hipv^lu Sou 8 zaang 1 yiemc, mbuo yaac oix zuqc tiux mingh, oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, mienh muoz-doic, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv. Weic haaix diuc? Weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Hipv^lu Sou 12 zaang 2 yiemc bun mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh zoux ziangx ninh nyei gong yiem naaiv baamh gen mi'aqv, ziouc faaux wuov tin-dorngh yaac zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Maaih hnoi ninh aengx oix nzuonx daaih hnangv hungh nor. Ninh oix daaih zoux Ziouv, ninh oix daaih gunv mienh yiem naaiv baamh gen. Ninh maiv zeiz yiem fih hnangv nyei dorngx fai zoux fih hnangv nyei, mv baac ninh corc se yietc liuz zoux wuov dauh Ziouv, yaac maiv goiv yienc. Yesu yietc liuz zoux Tin-Hungh. Maiv gunv ninh cuotv seix benx baamh mienh, mv baac Yesu se Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh cuotv seix benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, zeiz nyei fai? Maiv-Ging Fin-Saeng ninh duqv mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh duqv hnamv taux naaiv deix jauv. Ninh peix fuc haic weic haaix diuc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix. Maiv maaih mienh daaih houc ninh, yaac yiem maiv maaih mengh dauh mengh hoc fai longx jiex nyei dorngx. Ninh maiv zeiz cuotv seix yiem Lomaa Zingh, dongh maaih hatc maaz nyei guoqv fai haaix norm domh guoqv. Mv baac ninh cuotv seix yiem faix nyei mungv Mbetc^le^hem. Ninh cuotv seix yiem maaz-zoh aiv jiex nyei dorngx, weic bun meih caux yie duqv mingh zaangc ninh, haih bieqc duqv taux lorz ninh. Mienh muoz-doic, meih hiuv nyei fai gorngv weic haaix diuc zuangx mienh oix muangx yaac oix gan Ziouv Yesu? Ziouv Yesu njaaux nyei waac maaih hatc maaz. Ninh yaac maaih hnyouv suonc, mienh muoz-doic. Liemh fu'jueiv faix-faix nyei yaac oix haaix nor daaih lorz ninh. Mv baac maaih nzunc Yesu buatc mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaiz maaic. Ninh yaac zunc cuotv wuov deix maaiz maaic nyei mienh, bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh, caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. Maaih deix gan jienv Ziouv Yesu mingh weic zuqc ninh mbuo hnamv ninh mbuo yiem Kaa^be^naa^um Mungv ninh zorc longx dauh butv gomh huv baengc nyei mienh, weic zuqc ninh zorc mienh camv nyei baengc longx. Maaih baengc nyei mienh haaix dauh yaac haaix nor oix mbengx jienv mingh hluo Ziouv Yesu. Liemh Faa^li^si caux siou nzou-zinh nyei mienh daaih lorz Ziouv Yesu. Naaiv zoux bun maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng qiex jiez haic. Maiv a'hneiv, maiv buangv hnyouv, weic zuqc mueic jieqv yaac qiex jiez, dongh maaih mienh gan Ziouv Yesu, maaih mienh gan Yesu mingh muangx Yesu nyei waac aengx bun Yesu tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh peix fuc haic. Mv baac mbuo hiuv gorngv naaiv Ziouv Yesu benx baamh mienh se weic zuqc Ziouv Yesu maaih hatc maaz yaac benx Tin-Hungh. Se gorngv Ziouv Yesu oix daaih taux meih nyei mungv nor ni, mienh muoz-doic aac, se gorngv Yesu daaih taux meih nyei biauv, taux meih nyei laangz, taux meih nyei mungv, yie hnamv daaih meih ziouc duqv buatc ninh yiem jienv zuangx mienh nyei mbu'ndongx. Nziex buatc ninh hlorpv jienv i ziex dauh fu'jueiv mv bei. Dongh Ziouv Yesu mingh taux Ye^li^ko Zingh nyei ziangh hoc, wuov dauh mienh mbuox heuc Sakkietv. Ninh oix mangc Ziouv Yesu mv baac zuangx mienh camv haic torngv jienv ninh. Ninh ziouc mangc maiv buatc. Weic haaix diuc? Ninh se benx mienh aiv mienh. Ninh ziouc tiux mingh wuov ndaangc faaux diuh ngongh nyorx ndiangx. Ninh yiem jienv wuov zuov oix mangc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu jiex daaih taux ndiangx-gorn ziouc caux hmien gorngv mbuox Sakkietv. Ziouv Yesu gorngv, Sakkietv aac, gaatv njiec daaih maah! Ziouv Yesu hiuv duqv baamh mienh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv Yesu yaac oix mbuox meih fih hnangv gorngv, mienh muoz-doic aac, gaatv njiec daaih maah! Mienh muoz-doic aac, gaatv koi hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh maah! Mienh muoz-doic aac, gaatv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ih hnoi Ziouv Yesu oix yiem meih nyei hnyouv zoix yungz daaih. Ziouv Yesu hiuv duqv baamh mienh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv. Ziouv Yesu hiuv duqv meih qiemx haaix nyungc. Ziouv Yesu hiuv duqv meih qiemx zuqc haaix nyungc. Yie oix faix fim nyei gorngv taux naaiv deix jauv. Maaih mienh camv nyei gan jienv Ziouv Yesu, maiv zeiz weic oix muangx ninh njaaux nyei waac. Dongh ninh gorngv ninh daaih se weic tengx njoux lungh ndiev mienh. Naaiv yaac maiv zeiz. Ninh jiez gorn zoux gong yiem naaiv baamh gen wuov zanc, mienh maiv mengh baeqc yaac maiv a'hneiv ninh njaaux nyei waac. Dongh ninh gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv, yaac gorngv ninh daaih se weic bun ziangh maengc, se dongh ninh ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh ziouc gorngv, Weic naaiv yie gorngv jiex mbuox meih mbuo, cuotv liuz Zaangc Diex bun daaih wuov deix, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie. Cuotv liuz Zaangc Diex bun daaih wuov deix, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie. Yo^han aengx gorngv mbuox mbuo gorngv, yiem naaic daaih Ziouv Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc, maiv gan Yesu aqv. Mienh muoz-doic, Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Yesu ziouc naaic gaax wuov deix 12 dauh sai-gorx. Naaiv se gorngv taux Yesu nyei sai-gorx maiv daan 12 dauh hnangv, mv baac 12 dauh sai-gorx dongh lengc jeiv Ziouv Yesu ginv daaih benx gong-zoh. Mv baac dongh laengz nzuih fai dongh gan Yesu benx Yesu nyei sai-gorx maaih camv dauh nyei. Mv baac dongh naaiv Ging-Sou gorngv Yesu nyei sai-gorx camv dauh ziouc hnangv nor guangc Yesu mi'aqv. Yesu ziouc naaic gaax wuov deix 12 dauh sai-gorx, dongh corc yiem caux Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo yaac oix guangc yie fai? Mienh muoz-doic, meih mbuo yaac oix guangc yie fai? Simon Bide hnangv haaix nor dau? Simon Bide dau gorngv, Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Se dongh meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 6 zaang 66 yiemc mingh taux 68. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Bide dau nyei waac za'gengh zien haic, weic zuqc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu, ninh hiuv duqv Yesu nyei waac bun ninh maaih maengc ziangh jienv. Weic naaiv ninh gan Ziouv Yesu, ninh maiv haih mingh gan ganh nyungc. Mv baac Ziouv Yesu hnangv naaiv naaic weic bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv ninh mbuo duqv dingc hnyouv gan Yesu naaiv za'gengh longc jienv haic, oix zuqc gan taux setv mueiz. Maiv dungx hnangv wuov deix sai-gorx dongh haaix nor tuix bouc maiv gan Yesu aqv, ziouc guangc Ziouv Yesu yaac mingh sienx ganh nyungc. Mienh muoz-doic aac, zuangx mienh camv nyei maiv gan Yesu aqv, kungx maaih wuov deix 12 dauh sai-gorx hnangv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc ninh njaaux nyei waac. Yesu njaaux nyei waac zoux bun camv dauh guangc Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo zipv maiv duqv, weic zuqc ninh mbuo maiv za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh laengz nzuih sienx Yesu, laengz gorngv goiv hnyouv daaih sienx kaux Yesu aqv, yaac za'gengh koiv hnyouv daaih sienx Yesu, mv baac doqc Ging-Sou nyei waac, muangx liuz Ging-Sou nyei waac tuix bouc liuz guangc, daaux nqaang maiv sienx Yesu aqv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac nuqv zuqc mbuo fai baqv zuqc mbuo, kuinx zuqc mbuo, gorngv hemx mbuo, mbuo ziouc maiv haih ei jienv zoux ziouc hnangv nor, camv dauh ziouc guangc Ziouv Yesu, ziouc maiv sienx aqv. Fih hnangv nyei, yiem Yesu nyei ziangh hoc maaih naaiv nyungc mienh, maaih deix sienx za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx, sienx wuonv jienv faaux, maiv mingh haaix. Maaih deix sienx liuz maiv lauh aengx guangc Tin-Hungh, aengx guangc Yesu, leih Yesu yaac maaih. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mouz dauh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun meih sienx wuonv maiv guangc Ziouv Yesu, hnangv tuix bouc nyei naaiv deix sai-gorx, mv baac daaux nzuonx bun mbuo hnangv 12 dauh gong-zoh. 12 dauh gong-zoh mv baac dungv maaih dauh maaic Yesu mi'aqv, zeiz nyei fai? Zengc 11 dauh hnangv. Dongh Yesu gorngv ninh oix zuqc siouc kouv yaac oix zuqc daic. Bide ziouc ken Yesu mingh pien deix kuinx ninh, Ziouv aah! Tov Tin-Hungh cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangh naaiv deix sic. Matv^taai Sou 16 zaang 22 yiemc. Liemh hnamv ninh nyei sai-gorx zungv maiv oix ninh hnangv naaic nor njaaux nyei waac. Baamh mienh zieqv duqv Ziouv Yesu se maaih en ceix yaac dongh zien leiz. Ninh maaih hatc maaz caux domh qaqv. Ninh benx hlo jiex nyei Ziouv caux hnyouv suonc. Ninh maaih njang-laangc caux maaih hnyouv hnamv mienh. Weic naaiv zuangx mienh camv nyei oix daaih lorz ninh. Mv baac dongh ninh gorngv taux ninh ganh oix zuqc siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov zanc, zoux bun ziex dauh mienh tuix bouc yaac maiv a'hneiv, weic zuqc ziepc nzaangc jaax se benx dingc zuiz nyei dorngx, weic zuqc ziepc nzaangc jaax se benx dongh zuiz-mienh zuqc dingc zuiz daic nyei dorngx. Gorngv taux yietc dauh mienh nyei mbuox heuc Savonarola. Ninh mingh taux yietc norm mungv heuc Forlen. Ninh duqv souv jienv yiem mienh camv nyei wuov ndaangc maengx. Ninh gorngv, Oix zuqc bungx nqoi. Mienh camv ziouc lomh nzoih mbaix buoz. Mv baac ninh aengx gorngv, Oix zuqc cing-nzengc. Zuangx mienh ziouc zunc ninh cuotv wuov norm mungv mingh. Ninh mbuo maiv oix muangx ninh njaaux nyei waac, yaac maiv a'hneiv ninh. Ziouv Yesu ganh gorngv, Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, maiv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh. Yie daaih weic bun meih duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Yie oix bun meih duqv maaih maengc ziangh jienv. Mv baac meih oix zuqc zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh, yaac goiv hnyouv daaih lorz Ziouv. Yie sienx gorngv ih jaax hnoi nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh se weic zuqc ninh mbuo maiv lamh kaux, ninh mbuo maiv lamh bangc, yaac maiv lamh kaux dorngx aqv, cingx daaih kaux Tin-Hungh, daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv you-nzauh. Yesu Giduc maiv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Maaih hnoi mbuo oix zuqc duqv yietc liuz caux ninh yiem. Naaiv za'gengh a'hneiv haic zeiz nyei fai? Daaih oix gorngv taux ganh nyungc jauv nor, yie tov gorngv taux yietc dauh ndau wuov fin-saeng mbuox heuc C.I. Scofield. C.I. Scofield ninh duqv fiev yietc buonv sou gorngv taux Giduc zoux dauh dunh yunh nzoih nyei baamh mienh. Yie gorngv nyei eix leiz se maiv zeiz ninh benx yietc dauh kuv mienh, mv baac ninh zoux dunh yunh nzoih maiv lamh daanh dorngx nyei baamh mienh. Ziouv Yesu zoux dauh baamh mienh hnangv mbuo nor, mv baac ninh maiv maaih zuiz, yaac maiv baamz zuiz. Yesu gunv hlo gunv maaih cong-mengh. Ninh zuqc diev kouv, zuqc nyaiv, zuqc nyiemv, zuqc daux gaux, maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex. Mbuo zuqc hnangv Tomatv nor sienx dingc gorngv, Ninh zoux yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Mbuo oix ceng ninh yaac taaih ninh. Yiem naaiv norm lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv mbuo, maiv hiuv duqv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo hnamv nyei sic. Kungx maaih Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih zaah mangc yaac hiuv duqv nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Weic naaiv mbuo horpc zuqc ndau wuov gamh nziex Ziouv yaac taaih ninh zoux Ziouv. Yiem nitv fatv yaac maiv leih nqoi mbuo. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc taaih Ziouv yaac oix hiuv duqv ninh camv jienv faaux, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh za'gengh hlo haic. Baulo nyei maengc ninh oix jaa hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv. Ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Mienh muoz-doic, mbuo haih hnangv Baulo fiev yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 10 yiemc gorngv nyei fai? Gorngv kungx oix hiuv duqv Giduc daic mingh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Naaiv se Baulo nyei hnyouv. Naaiv se zoux domh mienh, yiem lingh wuonh benx domh mienh nyei hnyouv, weic oix zuotc, oix hiuv duqv, oix gan yaac maaih buonc caux Ziouv Yesu siouc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie oix mauv nyei mouz deic se dongh yie haih zoux duqv nyei. Oix hiuv duqv Giduc camv jienv faaux, yaac oix bun Giduc nyei mengh duqv zunh jangv jienv mingh, bun taux mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv daan Iu-Mienh hnangv, bun lungh ndiev fingx-fingx mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Hipv^lu Sou 13 zaang da'juov yiemc gorngv, Maiv dungx bun haaix nyungc ganh nyungc leiz dorh meih mbuo yangh dorngc jauv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en bun hnyouv wuonv, se gauh longx kaux nyanc hopv nyei leiz-nyeic. Mienh kaux nyanc hopv nyei leiz-nyeic se maiv tengx yietc deix ninh mbuo. Peix fuc haic njaaux jaav leiz nyei wuov deix ninh mbuo jienv taux nyanc hopv nyei leiz. Yie sienx gorngv nyanc hopv se longc jienv nyei weic sin zaangc, mv baac maiv zeiz weic gauh haih maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Baulo gorngv nyanc hopv nyei ga'naaiv maiv haih bun Tin-Hungh gauh a'hneiv mbuo. Maiv nyanc mbuo maiv zeiz gauh waaic. Nyanc liuz mbuo yaac maiv zeiz gauh longx. Da'yietv Ko^lin^to da'betv zaang da'betv yiemc. Nyanc hopv nyei jauv se maiv zoux bun mbuo gauh longx. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac hnangv haih zorc mbuo caux ceix mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo longx jienv faaux. Ging-Sou nyei waac hnangv haih njaaux mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Singx Lingh ganh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo nyiemc kaux bangc Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux. Maiv dungx bun haaix nyungc dongh benx leiz fai dorh mbuo yangh dorngc jauv. Weic naaiv mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic. Maiv dungx bun haaix nyungc leiz bun mbuo gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx bun mbuo sienx duqv wuonv, dongh ninh haih tengx yaac njoux mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv nyei. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec naaiv norm ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yaac dorh mbuo, bun mbuo haih jangx duqv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou, bun mbuo haih ei jienv zoux weic goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo hnangv fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv yie mbuo. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix zien leiz Ziouv Ging-Sou haih bun taux dauh dauh mienh muoz-doic goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv, goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo zuotc yaac ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo nyei maengc camv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh naaiv deix Ging-Sou, dongh yie mbuo duqv hoqc hiuv liuz muangx liuz nyei kuv fienx, bun yie mbuo duqv dorh mingh longc zoux ei jienv weic buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo dingh njiec. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv ndaangc orqc. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。